Инстаграмма, ца инстаграмма, хӀокху дуьнен чу мел йолу грамма, хӀун аьлла цунах, цу чу дӀа чу бийшина, цу чуьра хьала а ца бовлуш, цу чуьра вай хӀун даккха кхеташ вац со. Ша мел волу саг ас къаьсттина вай зударий буьйцу, зудабераш а дуьйцу. Оцу чу суьрташ а кхуьйсуш, цхьа маьӀна долуш хӀума чу кхоссар ша ду, нахе цхьа мисал хьаэцайтий, нахе цхьа хьехам хьаэцайтий, нахе цхьа хаам дӀабайтий. ТӀаккха иштта цхьана балхаца, иштта цхьа маьӀна долуш чу кхоссар ша ду иза. Вай орцах ца довлахь, чӀогӀа цӀармат серташ ший, сеттаний, ца сеттаний, цхьа оьзда мел доцуш долу сарташ дӀа чу а кхуьйсуш, хӀокху дуьнен чохь эггара осал йолуш йолу хӀуманаш бухахь цхьа комментариш язъеш. Хож-Ахьмад-Хьаьжас олуш ду-кх вай дай кица ду олуш. Мехкарий сий дайначу махкахь къонахий кхуьур бац олура вай дайша.